We do not pursue the path of renewal for its own sake, but we do so to solving the pressing problems facing the people of South Africa. Umongameli we-ANC uthe thaxa izicwangciso zalo mbutho zokuguqula izinto kweli lizwe ngethuba benikezela intetho ephambili yomsitho weJanuary 8th. Kanti inzima ngoku zi-accident ezenzeka bozo driver bayozela apha endleleni. Amagosa ezendlela bongoza abaqhubi kuba bangaqhubi phantsi kwempembelelo zotywala ngeli lixa lokuxakeka kohola bendlela zeli. Matupu arriving in the penalty area. Matupu! The time it will count. Lipulelwe amasaka iqela lamaZulu FC iRoyal AM ngalemva kwemini kwidabi laKwaZulu Natal lomdlalo we-DStv Premiership. Malwena makhaya samkele nabo babukele kwiqonga le-DTT khongozelana uvimba ngokuhlwa nje. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka-DTT itakweshela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesiZulu, NgesiXhosa, Limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, kaSebeleswati, nesiNdebele. Rinafana ka SABC shimanga mutingati uitela uwadisela mafungo nkarwambo ra damuni amahora angamashumi 24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uthe thaxa izicwangciso zalo mbutho zokuguqula izinto kweli lizwe ngethuba benikezela intetho ephambili yomsitho weJanuary 8th kwibali Petrus Mulemele Mangawunge Bloemfontein. Le ngxelo yeJanuary 8th inxenye yemibhiyozo yalo mbutho yokufinca iminyaka 111 wasekwa. Nangona kukho imingeni liqela ejongene neli lizwe, ANC yamkela amanqaku azicwangciso ezintandathu zokuguqula izinto naquka ingqesho ngakubantu abatsha ukulwa urhwaphilizo nokuqinisa ubudlelwane bamahlakani kanxantathu. Amawakawaka abalandeli nabathandi beqela le-ANC baphume ngonina namhlanje ukuyobhiyozela ukufinca iminyaka 111 lasekwa eliqela kwibala igqirha Petrus Mulemela eMangawunge eBloemfontein. Eli qela liphuma kwinkomfa yonyulo kazwelonke nalapho isikhokelo esitsha sithe sanikwa uxanduva lokuqulunqa le ntetho neyaziwa ngeJanuary 8th. Le ntetho isisicwangciso salo mbutho ukubheka phambili kulo nyaka. It is a national crisis that the unemployment rate among young people who are aged between 15 and 24 years is nearly 60%. And this has to be addressed with urgency that it requires. The government that we lead has prioritized the employment of young people. Umongameli Cyril Ramaphosa uqinisekisile ukuba i-ANC iza kwenza konke okusemandleni ukuphelisa uzengezenge locimicimi wombane kweli. Eli qela lithi mabathobe izibilini nabo baxhamla kwimali yongenelelo yesibonelelo sikarhulumente eyi-350. I-ANC ithi izinuka amakhwapha kwaye ikwiphulo lokuzihlaziya ngokutsha. We do not pursue the path of renewal for its own sake, but we do so that we can drive our energies to solving the pressing problems facing the people of South Africa. Jwalerir renewal process yena, it is irreversible. It is irrevocable. Eli qela lilawulayo lithi liza kusiphula neengcambu urhwaphilizo nobuhlanga latsho libongoza nabavoti ukuba bathabathe inxaxheba nanjengoko sijonge kunyulo likazwelonke lwango-2024. Voter participation has been going down over the years. We now need to upgrade it. And unless we reverse this trend, we will have great difficulty as the African National Congress of ensuring that our majority is retained. Ubutshisa ibunzi ke nomba wamahlakani kanxantathu kwaye eli qela lithi kumele amahlakani abe yimbumba yamanyama.
Kusenjalo le ntetho kaMongameli Ramaphosa ibekwamanyelwa ngamatshantliziyo nahlala kwingingqi yaseRodepan eKimberley eMntla-Koloni. Le ngingqi ijongene neengxaki zentlalo ezifana nentswela-ngqesho, indlala kukunye nokuselwa kotywala ngokugqithileyo. He mentioned a few points that is much needed in most communities, especially Rodepan. But the fear that I have as a young person, as a community activist working in the Rodepan community on a daily basis, is that it's going to be an empty promise. La matshantliziyo athi kunqabile ukubona bezopolitiko bemilisele izicwangciso abazenzayo kwintetho zabo. I am happy with the president's speech because I believe he touched on a number of aspects and points. But the thing I'm afraid of as a youth is that those might be empty promises. But I hope in future that these promises will be fulfilled. Umongameli Ramaphosa ubeke phambili imibutho ekophansi korhulumente kuphuhliso lwasekuhlaleni. La matshantliziyo athi kuhle oku kodwa le mibutho ifuna inkxaso yemandla. If we can get assistance from any department further, if the ANC can help us, if the president can help us, as he said that we will get assistance, we'd appreciate it to start a center because we have people that is willing to assist us. But we only need someone to stand with us. Kusenjalo ANC iza kuvavanywa amandla ayo kunyulo lovalo zikhewu kumasipala iSolplaatje kule nyanga izayo. Usosiba jikelele we-ANC ufikile Mbalula umemelele abathunywa balombutho abangaqhubi kakuhle kurhulumente ukuba bagxothwe. Abaphathiswa kunye noosodolophu baza kugxothwa xa lo mbutho uqwalasela ngokutsho ukuhanjiswa kwenkonzo. Mbalula besenza intetho yesifundo ngoPeter Mugaba kumbutho olutsha. We are going to clean before 5 days. Usosiba jikelele we-ANC ugxeke kabukhala ukusilela kosodolophu waseMangaung umxolisi Siyozana esithi iintsuku zakhe zibaliwe ngenxa yemingxunya emgwaqweni ii-potholes kulamarhanuka. Why do we have a mayor in Mangaung who we don't know what he's doing? Le nkokeli kundlunkulu walombutho ithi abaphathiswa abathurha ubuthongo emsebenzini baza kukhomba umzonotywala. My job as the SG is to tell the president, lo mthulele lo. Makahambe. Abakhe phantsi isitya sigcwele kwizikhundla zolawulo kwinkomfa yonyulo ANC baceba ukusungula owabo umbutho ojoliswe egqebheni lombutho udumo olungatsitywa ntwala. Kuthukuthukuza uhlengahlengiso kwikhabhinethi kwaye izembe liza kukhala kwabo bangaqhubi kakuhle kurhulumente utshilo. Kwalapha ezindabeni isebe lezemidlalo eMpuma Koloni lizibophelela ukugcina umqela wetshantliziyo lezemidlalo elingasekhoyo uba umthetheleli ngumbela. Kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona kwezindaba zisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini. Uyakwazi ukufumana izindaba kwikhasi lika-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Make siphinde silume kwingxaki lethu elihamba phambili. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uthe thaca izicwangciso zalo mbutho zokuguqula izinto kweli lizwe ngethuba benikezela intetho ephambili yomsitho weJanuary 8th kwibali Petrus Mulemele Mangaung eBloemfontein. Le ngxelo yeJanuary 8th inxenye yemibhiyozo yalo mbutho yokufinca iminyaka eli-111 wasekwa. Ngoku masicaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp. Hayi mina msasaza akusekho wanto endiyithembayo nge-ANC. Hayi yasoloko ithembisa ngento yonke gqibe ngenzeke kwanto. Akusekho kwambutho apha kwe-ANC sekuligama nje. Iyafana ne-chips. Lisiko lomongameli be-ANC into yosoloko bethembisa kodwa nkqi ukwenza ezinto bazithembisileyo. Kuba ungaseziralini zemibutho nokuba ungakwimibhiyozo yombutho nokuba ungakwizikhumbuzo zombutho ngamagama amanye ezithembiso zokuphucula kwempilo zabantu ade kwenzeke into zizithembiso kuphela ade nakwathemba mna. Eke msasazi bakude kakhulu apha ekuthembiseni akho nto bayenzayo ngezenzo. Sonke apha ekhaya sivotele ANC sonke kodwa jonga ikhaya lam linjani. Ukuba yi-ANC leyo umbutho olawulayo
hayi ngamampunge lawo kudala wathetha into enye umongameli asothuki ANC kulokho okusho ukuthi nje izokukhucula impilo zabantu kunina isithembiso ukukhucula impilo zethu sisenze sihlale kahle emhlabeni iminyaka idlule manje iminyaka no28 bahlezi bacula lodwa njalo nje sekufana njengenganekwane lokho abahlezi bekusho naba nomama baka Enzo imali abayitholi kepha abantu abadala nabantu abadisability imali bayitholile nakho ingane ezesikoleni kepha konke lokho nawo nogesi uhamba mihla yonke so akukhona ukuphuculula impilo zabantu lokho iANC isagcine abamama nabatata basebebadala bekhulile kula parliament ayikho into ezakwenzeka ndicinga uba ibenhle kakhulu intetho kamongameli futhi ke xa bekunokuqinisekisa uba ezinto ubezithetha zizinto ezizothi zilandelelelwe uqinisekisa uba ziyenzeka zizinto ezingathi ziwukhulise kakhulu umbutho Baxakekile ohola bendlela kweli njengoko uninzi lubuyele emakhaya emva kweholide zehlobo ukanti amagosa ezendlela bongoza abaqhubi kuba bangaqhubi phantsi kwempembelelo zotywala. eKapa abaqhubi babongoza abanye abaqhubi kuba baqhube ngenkathalo babe nawo nomonde ezindleleni ukanti amagosa ezendlela kwezisixeko babongoza abaqhubi kuba bangaqhubi phantsi kwempembelelo zotywala. Ngoyona nto inzima ngoku zi-accident ezenzeka phozo driver bayozela apha endleleni uyabona so ufumaniseka uba ke ngokwenzeka lo chaos like ingozi bisibambile ngoba sinyuka izolo linye bekudibene isigadla nequantum. The people takes very big chances. They don't care. They just overtake and stuff. So yeah, I think it's the people must just look out and rather wait half an hour later to get where you must be. We arrived on the 25th. It was actually very quiet. There wasn't much traffic on that day. So we are hoping that it's going to be quiet, but we know a lot of people's traveling down, so there is going to be a bit of traffic. Ukanti wandile umthamo wezithuthi kuhola uN2 nosingise eGqeberha eMpuma Koloni lendlela idibanisa amaphondo ahlukeneyo kuquka eNtshona Koloni neGauteng ngoko abaqhubi bangxamele ukufika kumakhaya abo njengoko abanye bebuyela emisebenzini ngomso. We are having roadblocks in many parts of our province to ensure that there is compliance with the rules of the road, that the vehicles are road safety and that they are properly licensed and that those who drive vehicles, they don't drink and drive. Kuhola uN4 phakathi kweMpumalanga neGauteng buxakekile kakhulu nentsini yanamhlanje njengoko uninzi lubuyela kumakhaya abo lendlela yokwadibanisa iMpumalanga neMozambique. The road is good. There is no problem on the way, but it's well alright. I'm coming from Bushbuck Ridge. I'm going to Joburg. Wandile umthamo wezithuthi eMakhado Plaza njengoko izithuthi ezingaphe kwe-1500 bezidlula apha ngalampela veki. We have seen a major crash this morning whereby 3 people were killed when the Polo hatchback that they were traveling in had a sideswipe collision with an articulated truck. The 3 include the driver and 2 of his passengers. They all perished at the scene of the crash. Kwiphondo laseGauteng zingozi ezingaphe kwama-200 ezihlekwe liphondo nezihamba nemiphefumulo yabantu susela oko ziqalile ezoholide zehlobo. Ezingozi zibangelwa kuqhuba ngokungakhathali nokungathobeli imithetho yezendlela kana amagosa ezendlela aphume ngobuninzi kwindlela ezinkulu zeliphondo ukuqinisekisa ukhuseleko lwabemibili. Izolo umqhubi weBMW uye ukungena kubantu abalithoba ze wabulala abantwana abathathu eSalvador. A person spinning a BMW in a residential area where 3 young kids have lost their lives, and then the person just fled on foot. We also have rumors that the person was driving under the influence of alcohol. Kwakhona abaqhubi bayabongozwa kuba baqaphele ze bathobele imithetho yezendlela. Akasekho emhlabeni wayesakuba ngumphathiswa wezomthetho nocwangco Adrian Johannes Flock phantsi kwenkqubo yorhulumente wengcinezelo. Isithethi sosapho sithi uFlock ulandulele elingentseni yanamhlanje kwisibhedlele iUnitas ePitoli. Sisibhedlele apho umfu Adrian Johannes Flock aphefumle khona okugqibela emva kwengulo emfutshane usutywe kukufa eneminyaka engama-85. Usapho lunxunguphele kwaye lucela ukunikwa ithuba lokuzilela umfi lungaphazanyiswa.
He was ill for a couple of months now, you know, in and out of the hospital and so on. The reason for his passing is not known yet. You know, it only happened this morning. At this stage, we are still looking towards the funeral arrangements. He's got some family in Australia. Uflokwe ngumphathiswa wezomthetho nogcino cwangco phakathi konyaka ka1986 yokutsho ngo1991 esebenza kwikhabhinethi kaPW Botha noFW de Klerk abangasekhoyo. UMzantsi Afrika waba neziganeko ezininzi ezimasikizi eziquka iziganeko eziliqela zohlaselo, uqhushumbiswa nokubulawa kwamatshantliziyo enkululeko phantsi kolawulo lwakhe. Ukanti kule ndawo yaseCenturion waziwa ngemisebenzi emihle yesisa nangone nembali ntlanga nanjengoko wayezinikele kumbutho wesisa iFeed a Child nenceda amawakawaka abantwana rhoqo ngenyanga kweli lizwe jikelele. For the past 7 years, he served the nation with our company. On a weekly basis, he literally contributed his time and himself. Bambi bathi ebesebonakala ukuba uyazisola ngezenzo zakhe ezimbi zangaphambili. He was a very good guy, you know, and even after the apartheid years, he washed some people's feet to show his respect for what the apartheid regime do to him as a person to other people. Ushiya ngasemva unkosikazi wakhe abantwana abathathu abazukulwana bane nesizukulwana. Kusenziwa izicwangciso zomngcwabo nanjengoko usapho lwakhe luhlala kwilizwe lase-Australia. Usapho lwetshantliziyo lamalungelo uHlengiwe Gambushe wasemthwalume KwaZulu-Natal luthi ukusweleka kwakhe yilahleko yegorha elingoyikiyo. uGambushe bephambili kuvezeni elubala umbulali wabasetyhini oquqa ebuyelele emthwalume. Usweleke ngoLwesihlanu emva kwengulo emfutshane. Ubushoshovu bukaHlengiwe Gambushe baqama ngo2020 ngesikhathi lomphakathi wasemthwalume uhlaselwe uMaligaju. Wazivumela ukuthi nguMaligaju umduduzi khomo wayehlasela abantu besifazane. Isibalo salabo ababulala asikaqinisekiswa ngamaphoyisa. uGambushe wasebenza kanzima ukuhlanganisa umphakathi ukulwa nalesihlava. Umndeni uthi baqemeke ingozi engeqwantwala. uHlengiwe ubamba elikhulu iqhaza emphakathini, ulwele kakhulu umphakathi ukuthi uHlengiwe bengasamningi kakhulu ekhaya. Ozakwabo bathi bazokhumbula isibindi sakhe ekulweni nokubulawa kwabesifazane. Isikhala esoba khona akekho noyedwa ozokwazi ukusivala. Kodwa sinesifiso ukuthi mhlambe umoya wakhe bungangena komunye umuntu ukuthiwa ke wazi ukwenzeka ukuze umphakathi wala ngakithi uzizwe uphephile. Usizo kakhulu emphakathini kuthina, into yakho uyayisukumela ayilwele, akafuni ukuthi uthule. Uma unenkinga uyele athi nje asiyilwe leyo mpi, voice up asiyilwe leyo mpi, ungahlali nenkinga. Imininingwano ngohlelo lomngcwabo lizomenyezelwa maduze. Bongani Gema, Iindaba zeSABC emthwalume. Imisila iphezulu kwiqela leRoyal AM emva kokubetha amaZulu FC ngamanqaku amabini eqandeni kwidabi laKwaZulu-Natal lomdlalo weDS Premiership obubanjelwe kwibala laseChatsworth eThekwini ngalemva kwemini. iRoyal AM itshaya isaqhuma zisuka nje kulomdlalo ifuna undikho. Khange kothuseke ukubona eliqela lifumana inqaku ebutsheni balomdlalo nalapho ibhola yentloko kaSira Motewang ishiya uveli mothwa elala engondlalelwanga. That one's gone in. That's beautiful. Not Nasimenjo this time, but it's a goal nonetheless. Abasindleki baphansi bafumana inqaku lesibini kodwa umothwa wabethe qwa wayisusa inhlaka emlonyeni kaRicardo Nascimento. Usuthu lufumene ithuba kwimizuzu nje phambi kokuba kutshintshwe amacala kodwa ukapteni walo uMakhawula Mekhahleni kwathiwa ulalele. Kubekho isiphithiphithi ngomzuzu wama-68 emva kokuba uSira ekhabe impundulo yebhola nebethe epalini. Umncedisi kaNompempe uvumile wathi linqaku nangona ibhola ingawelanga ngapha yakomqa. uSompempe ungenelele wasiguqula ezo sigqibo alavunywa elo nqaku. AmaZulu ebeyinto ibila emva koko efuna inqaku lokulinganisa kodwa uMajoro wadlala ngethuba. iRoyal AM ibethelele isikhonkwane sokugqibela ngethuba umxolisi Macuphu efaka inqaku lesibini leliqela. The time it will count. Beautifully orchestrated. Great pass from Maklava.
Usuthu lubuye ngamandla kwixesha elongezelelweyo kodwa kwabe sekuphulwe. Isebe lezemidlalo eMpuma Koloni lizibophelela ukugcina umqela wetshantliziyo lezemidlalo elingasekhoyo uba umthetheleli Ngumbela. Namhlanje bingumjikelo we-34 wetumente yeqakamba ebanjwa minyaka le egameni likaBawu Ngumbela eHilltown. Itumente yeqakamba yaminyaka yakwaNgumbela ivelise abadlali abaphuma izandla kwiminyaka edlulileyo. Ngoku ikwama-34 nalapho ibanjwe kokuqala sukela walishiya eli utata uNgumbela. Kuthenjwa ke le ntsebenziswano phakathi kukarhulumente neNgumbela Trust iza kuvelisa abadlali abazomela eli lizwe. Iqinisekisa uba siyawaxhasa amaphulo anje ngala katata uNgumbela. Sekumzuzu sisebenzisana neNgumbela Trust. Umzekelo kulo nyaka sifake i-200,000 uqinisekisa uba iyenzeka le tumente yeqakamba. Kuba kaloku iitumente ezimila kunje kulapho khona italente ivela khona. Ukanti ezindaba zizise uvuyo nogcobo kwabo bakweli candelo kunye nosapho lakwaNgumbela. Njengoba engekho nje ndifuna uqala ndibulele kwifamily yakhe, ndibulele nakwi-sponsors eziye zathatha inxaxheba zathi into yobana just because utata uNgumbela akasengekhoyo ayizuma itournament yakhe izawuqhubekeka ilantuza ilegacy yakhe. Zonke eza sporting codes wayezisapota ziyaqhubekeka like i-cricket as you see today, i-soccer, amahashi, zonke last year zonke izinto siye sazidlalisa sesaqala nge-cricket. It was a cricket festival i-Warriors besizodlala apha kule Ngumbela Park, something into engazange yakhe yenzeka. Kusenjalo nesebe lezemidlalo kuzwelonke nalo lifake isandla kwimiba yezemidlalo yakwaNgumbela nalapho isesixamali esingama-300,000. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eHilltown. Masenkumbuzo mawethu SABC News iza kuphehlelela ijelo lendaba eliza kusasaza iiyure ezingama-24 ngemini ngelwimi sesintu. Elivela tanci liza kusasaza indaba, inkqubo-ndaba kunye nokuqhubekayo epalamente ngeelwimi zesintu. Iindaba ziphela mawethu utshaba lixesha. Bukelani ezangomso ngentsimbi yokuqala emini ngolwimi lwesiZulu. Usuku benzolo.